أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله سيد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد. Wananya watukufu, wazalendo wahe Komori, wandzani, wababa na wadzadze, wananyasi wahe mbwana, ranyi mlo harumwa ye masiwa, ranyi mlio harumwa ze bahari zindrwadji, wadzadze hangu watukufu wa kheri, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ntsina muda mwindji wa uhadisi pvamwedja nanyi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh, mze wangu mtukufu, bwana mze militaire, Mwenyezi Mungu ngudjo wahafadhwi. Adjaaliye rike na moyo hasontsi pia rilipve ze ndjema zahaho, udjumwa izo ukondo ufanyao, na urenge fursa inu wadjau nisaluye mwanama Ustadh Fahardini pvahe, nano wasa yeka ngwadjo ridunga. Mwanama fundi Fahardini, ngamrenge fursa inu juste ya quelques minutes, ili mbwese nambe mirongozi ha namna nyinwadji. Sha kabla ya mi undjia iho, wananya waislamu, tsika utsaha nipveze nire bismillah yinu, baada ya namsalimuni, ha hweshelezea haini mdzima harumwasi ukaya, insha Allahu, riparwa no wananyasi ne madhwamana wahatru ne mafundi wahatru harumwa mdji wa Marseille, e dimanche 20, insha Allahu, haini udjo mbiwa, hondre bahati ne ze moyens, isa pvo tsi usiku mwangu, ngaridjo uka pvadzima, insha Allah, harumwa mdji wa Marseille. Bal, i appel de Paris pvao, ha hweshelea ukana usiku wo mdziro, ndro ndro ndro, ngapvo wandru watsodjo shindwa hundra ze moyens, he hawa ya heze billet heli zilio, no wandru wadjo uka ushelewa na ukaya mfumoraru wandru wende mahazini, waona ulemevu uwo, pvao, waono maslaha ukana kayiri ritsahe mbapvi hanu, hunu Paris, ba isharti ngodjo tsanganyiha ritsosome Yasini, ha beshelea lehe mwananyasi. Yapvo watsodjo hundre bahati, renda ratsanganyiha harumwa mdji wa Marseille, bo Mngu wahipvendza wadjo hundre bahati, ngwadjo hundre bahati, wadjo watsengeleye harumwa umsihiri wa fundi wahatru fundi Kabir, katsele wandru ulio harumwa umdji wa Pantin, ili ripvehe ye dua iyo, insha Allahu. Hama de heli fundi wahatru fundi Said Abdullahi yazambe muhimu, de niya ya udjumwa ze ndrongoo zinu, yadjo ka ndjema de ngeri shindi rika wendji, yapvo ngariparao kabisa wananyasi pvo kondo walo harumwa mdji wa Marseille, khaswatan wafanye haini effort yontsi pia hata watsengeleye, ba mwana dja mwana, mi tsodo zamba pvanu, lika ulahi mbaba mpidjani amba mwana mwana, apvo ngweye eresheleye. Pvao wadjo bakisha harumwa mdji wa Paris, watsodjo shindwa hundra ze moyens, hau walo no uhara ukana ntswa mbili ngwadjo kenda mahazini, insha Allahu wafanye jitihadi kiasi utosha, hata ho handza Mungu watsengeleye ho msihirini ho, ili ha usoma ze hitima, ngapvo partie yapvo, ya ho wandru washe, wandru washe wadjo kandza watsengeleye, ngwadjo djo utsengeleya pvatsina hata tabu, eze taarifa ili za rasuli. Kwezi wananya watukufu. Tsidja pvanu ha mara ya saya. Uliho nde ze manipulation pvoko ngazifanyiwao ne ze méthode na dazila wizo wizo no wandru wahe le djamvi, khaswatan Usumani Azali no wana hahe. Ndje nihadharishe haini akili ya haina mdzima harumwanyi. Ukaya eka wandru ngwao harumwa mwanadamu djoyi, wandru ndo renga ze hadhari zahao. Wakati mdzadze hatru Mwenyezi Mungu yadjo mtukuza Mama Fanu, yandjiwa harumwa ze réseaux, khaswatan harumwa le gari la nono, mwanadamu ikao risari mrambuwa ze twabia zahahe ne mirongozi yahahe, Rangu izo yahamba wakati mwananyasi harumwa omdji wa Ikoni yaremwa ye bali, na nde mwananyasi Gazon, nizo yahamba baadi ya wandru wasaya na wasaya wahafa, halafu wo tsi nde mwanadamu radjo ndo mninka hata mba crédibilité, itsondo tsoka ye mwanadamu ukaya saidiye ya manipule e muhimu yahe yahundre mba hindru ya toposhoni ngwendo hamba izo pvo kondo yabi. Haizo wananyasi watukufu, tsirenge fursa yinu, ndje nirongoze haini mdzima harumwasi. Nimwambeni ukana mdzadze hatru, Mama Fanu, harelesewa. Na nyi namredjeyo harumwa ze video zifanyiwao, rangu yahe mwanama Fundi Fahardin, hudja yahe mwanama naishiya leta sila leo, wahe esheni ya ACMC bwana Tajidini, na niyo yafanyiwa ni zuki watru, Abdallah Abdou Hassani, mwende mweshiye, ikao Abdallah Abdou Hassani hanrenga mirongozi mindji pvoko tsudjo yamba pvanu, be mana pvoko na mke harumwa furaha mana ntsina ukamle. Bahi, wananyasi watukufu, enga mwesheleyao, e mwananyasi waho mdji wa Ntsudjini baishe, e mwanama Abdallah Abdou Hassani hazipviri sha ngamwesheleyao, ikao ye hambwa liwali yarengwa yenda yafungwa ho gendarmerie ya Mde ya bunkulwa bunkulwa ni Lukumani hata eza djiri. Ntsutsaha nike mla harumwa suala iyo, esa ngamwesheleyao ndo ndo ndo, sha harengwa pve ho mahakama, hende hahantswa mba pvahanu pvala, hata wakati yarongowa wandru wako wona ye gestuelle yaani nde namna pvoko zungo zahe zika ura yadjise wandru tout de suite warambushiwa na ukaya, ola mwanadamu yankiwa mirongozi, yadje yambe, bal, namweshelee khaswatan wakati baadi yenda hata yahundra uhuria wahe, yarudi yaredjei yadja, baadi ya yahana ukaya kadja ulwana yekadji, Lukumani izo yaredjei pvoko ndo yadja yahamba. Wanama watukufu, tsandza nirudi nimwesheleziyeni wadjau. Mwesheleye juzi pvanu rauliliwe mwana hatru ho stade, yaremwa djindru la bali. Bahi eza djiri hindri ni mbaba nkabu wahe mwana uwo, hende hamanipilewa, hatrilwa harumwa twamaa, haninkiwa, heni shoninkiwa, no yadje yambe ukana e mwana kadja ulwaya ha ndzia za ukapvala, haulwaya ha ajali, kadja ulwaya nele jeshi, hondro no goboko sontsi pia rindjia pvanu rimlaani kiasi yotosha. Izo nde ze méthode za Usumani Azali. Nyontsi pia ngamzidjuwao. Ngondo harwa hitswa, harudi hadja hemisa ya ondro dingoni, ili wambe zindrwadji. Izo riziwono, wakati e mwananyasi Ayman yarolwa hitswa. Ngarizonao daima uka Usumani Azali, ile e méthode ndiyo wiyo, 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 wiyo. Haizo pvo ngamwandzo nambiyo Wakomori ukana narudofanya attention wandru watsutsoishiya nono, haweshi wandru wahele djamvi wadjawe miwamba, wandru wafikiri ukana pvala kweli, wala mndru ukaya rambe kweli, na wakati kawa hata walo dauna wo, wao ngwawarambuwao, no ngwawarambuwao ndro, ndro, ndro. Namwesheleyo wakati zuki watru mwananyasi mtukufu, bwana Bapale, yarolwa hitswa. E mze ye, mze Belu izo yadje yamba hambe ndri. Ngwendo warwa hitswa, warudi wadja wandru ndrongo zahamba ili wababesa ndro za akili. Namkeradhi, rirenge ndro mbapvi iyo, rele ukana, wanu ma criminel, wanu ma criminel, wanu madjindru ya shonga, sha wontsi wanadamu hama ndasi, zinu zinyama pvoko ngazienshiyo harumwa zungo za wanadamu. Yo ndo mbapvi pvanu pvoko rasuli no wandru wanu. Pvanga mfikiri ukana inyama isho ende. Inyama nde she nyama pvoko kashitsina hata hisi. Sha tsi ndo tsoka hari ngizo na sura za mwanadamu. Hau ngizo na sura pvoko ngazo ndo no tsongeleza mwanadamu. Inyama nde ze twabia bahi wanu zinu zinyama wanama watukufu. Ze méthode zorwa hitswa, ze méthode za umanipule, ze méthode za hwafame, ze méthode za uterroriser. Na uwo fikiri ukana pvanu Mnyezi Mungu ngena ukana uparo wa pvadingo. Usiku Usumani Azali rangu he ntsu yaremwa, eshono nde shila. Na mwende mwamwangaliye. heli yaliyo. Haroha harumwa yentsi muda wa tsihunga. Ritimizi presque omwezi wa tumu, ayi wa Ramadhani, ayi omwezi wa maulida unu kamili, kadjone hamba pvahanu. Na ngamsubutini mwambieni ukana Usumani Azali ngurindrindo, thumma ngurindrindo. Na kana usubuti, ndjamba kana enda tengoni, le jeshi kamili la rengo la tsambazwa hula la dohi male, na wala wandru pvoko heni mdru udjo ishiya bu, ngudjo tapiliya le tapakomo lahe, sha kana utapiliya Usumani Azali. Izo ngarimwambiyaoni. Hata wa mitsudje pvoko ndo wambiriliyao. Bahi Usumani Azali mba pvahanu pvoko ndo ya waswili wakati rilo nuwo unu, nge harumwa harara, na zindrongo pvoko rimwambiya na kabula, ramba bo Usuma, zendrongo pvoko ndo zirendwa ntsi yahatru. Ze twabiya pvoko ndo zifanyao wana wahatru, wana wahe Komori, kuna uparo enshi harumwa uamani, kuna uparo enshi harumwa uamani, ye roho yaho kena uparo ka harumwa uamani hata udje ulawe. Bo Usuma, bo Usuma, zinu rihwambiya kuna uparo ka harumwa uamani, yapvo ngarudo redjeyi pvanu, ruhakikishe mbapvi iyo. Wananya watukufu. Mnyezi Mungu haka upvunguwa Usumani Azali no wandru wahahe. Haka uwapvunguwa, thumma haka uwapvunguwa. Na ndo ukaya mwanadamu, dje mwana hatru pvanu, yarengwa yende yarolwa hitswa, yadjo ka wafanya djo wakati wahe ma mercenaires pvoko, wao ndawo yerite nawo malgré wo uhara wahe. Watsudjo ka wamtra duniani wende wamvurizo bari na ndo adiwaza. Djo waroha, warenga ze majahazi wenda wafa mo barini, wandru wa wadiwaza watso wesheleya. Watsudjo ka wamrenge wamtra mndro pvoko zo twabiya zahawo. Sha tsawala, e méthode nda ila, ba pvale harolwa hitswa, hende ha wafanya taratibu hula uka hari pvala ngwamdzihao, wende kazidjashindwa waswili wonokano wa Komori. Bal hata walo ndawo nawo, ngwatoao ze renseignements na haini mba précision ya haini mba pvanu pvoko ndo wanadamu wali. Ezi twabiya mfu izo pvoko ndo wazifanyao. Ba pvale haparisi wende harengwa, wandru nde wahunuwa ye mayiti ila, wairenge wadja waitartibisha, waikafani, warudi wende waidzihibwa Komori. Wadjelezo kana pvanu haini ridjo ufanya ngazidjo udjulwa. Eza dunga pvo indri. Wadja waswili na Ayman, kwadja subuti wafanya zila sha wamtra harumwa masaki ya mapubeli, wambaliya wende wamvurize famille na mrenge mdzihe. Sasa zadja zinu za leo, la même chose. Yapvo ngamwandzo nimwambiyeni ukana ze méthode zaho wandru wanu, nda zila wizo kazitsu badili wala kazina uparo badili. Enge wafanya izo, wamrenge wamtra harumwa mapubeli no mvurizo barini, hau wende wamtra mndro. Mwesa mwawaswili harumwa daraja djayo mtimizo ukufari wahanyu no uyahudi wahanyu. Badi ndrongo idjo kazitosho. Sha Mnyezi Mungu haka hupvunguwa bo Usumani Azali. Haka hubadjini ha mara ya saya. Yarudi ya confirme utsindru waho no upeu waho wana haho haswatan ikao ngaridjo ulipva. Ngaridjo ulipva izo pvoko ndo watsimba. Izo ngarihwambiyao. Wananya watukufu. Baadhwi za lawama zirohao za wandru pvoko ngwalaumuo mdzadze hatru. Mimi ntsulaumu mdzadze hatru mafanu, hudjumwe mbapvi iyo yafanya. Imana harumwa ye audio yahe mwana Matadji yaitiya harumwa ze réseaux sociaux raka wishiya. Bahi haonesa ndrondrondro ye mahadisi ya parihani he baina ya mdzadze wa Fanu na baadhwi yahe famiyi yahe, ikao haka wabushiriya wo mwishiliwa baadhwi ya mahadisi yayafanya. Wala mdzadze hatru, mahadisi yayafanya ndena Lukumani, yoka pvanu apvasa mbaba Fanu hesa ishiliwa na kadha na kadha, waishiliwa djauna djauna hata hawontsi piya. Ye mahadisi yayo wananya watukufu. Eka izo nde zaka ajali bo mdzadze hatru mafanu, wananyasi no wazee wahatru no wanduzatru warengwa waka utabishiwa. Eka izo nde zaka ajali ndo ka ukolabore no weshiliwa. Utsikena hata harara basi si risarambuo wandru wao, ngariwadjuwao rahana tsi djindrini. Yapvo karidjadjo douter hata mba wakati tsoka uyontsi. Rangu wakati rahona watulwa harumwa le gari la nono. Yarudi tsiba yaka wamba ze habari na huinterroger. Ndo la nono waye, pvale risale tsorikina iza, mdzadze hatru mtukufu, rele okana, zila hwambwa wambe, zila huhudu mla udjo urambiye, ili ridjo uziye mbwana ya hatru, ne mwana hatru pvo kondo ya fariki. Sha, badi resheleye eza hundra bapal, ayi, eza hundra Bogosha wadjau. Bogosha, we mwana hahe, badarilwa hunu guguguna, guguguna kadha na kadha wa Komori wahafili hane suala ya Bogosha. Wandru tsi ngwambe pvangeda huiharalo hitsi tona cha, e mwana harengwa nde he hantsiwa, hainterrogewa, hamba tsiwono mbaba hangu, na nge mbaba hanu pva khayiri, nge harumwa uamani katsina hata mba tabu, hasababisha wandru wadiwaza Bogosha. Rangu hentsu yaka pvatsi mresha mndru ya vumbwa Bogosha bwa Komori. Mwenyezi Mungu na muhifadhu mbaba hanu yali, eka ngena mo. She mwana uwo, hadhulumu mbaba hahe ngarisubutu ridi rizambe. E mana tsi ndo tsoka hamdhulumu, sha hamdhulumu ha taratibu yokana ka uhisu kaya. Hwamba zila mbaba hahe ngudjo namba hafifu. Ngudjo hafifishiwa mbaba udjuma zila adhabu pvo kondo yaonesiwa ozo, omahalani pvo kondo yaliyo. Yachiliwa, yaundra uhuri. Na kapvatsi za parahania. Apvo ngo mdzadze hatru mtukufu mama Fano. Eka sha tsongesa waka hamba zila. Ndizo rele okana zila manipu. Sha ndo ka mbaba Fano na kadha na kadha waichiliwe. Warohe harumwa ze silsili zahe mafujari wawo. Karitsina hata mba tabu ya hatru si nawe. Sha ngaruha mbondrongo. Nekezo waka hamba hwamba, ndapvala he mwana ma Abdallah, utsirudi udja hamba zindrwadji, zidjo rihudhunisha, hauzipva nusu ya mvue mana Mkomori, weidjo wanadamu wandrwadji, wo udjwa huichila ndrongo ha makaulu mashashi. She mba pvila, ngarukusudiyawo, rambiwa Komori ukana mtsichiliye suala inu wala karina uyichiliya, na ngono kana rikantsi pvanu, tsikahesheleza wandru. Eza he tahlili rifanyao harumwa mdji wa Marseille, nane tahlili kaungedjo kaufanyiwa harumwa mdji wa Paris ho msirini, ha fundi watru fundi Kabiru, Mwenyezi Mungu yadjo muhafadhi, hato wanadamu, hato mahalani yontsi piya, na heni mndru tsidjo mbiwa yashinda yende shomba pvanu djo katsi ngudjo djuse mandza, riombe Mungu ile mwana we Mwenyezi Mungu ya muhafadhi, neze adhabu zahahe. Ya mswamihe maasi yahe. Bari maradhi hizo yadofanya. Hauka haonesa ushujaa na rangu ndo wakati uwo, rimtriya harumwa yera yahe mashujaa wahe Komori. E mana rutsohula yumu bo mdzadze, sha ngaruhambiwa kana dja zinu zitsidjiri tsena. Ndo ka wakati Mtrume sallallahu alayhi wa sallam yahundra wo utrume yandisofanya kampanyi yaho silamu. Bahi zikautukia kiasi yotoshe Makuraishi ne makafiri khaswatan, ikao wakana uzoevu wa namna ya dini yahawo ya mbali. Bahi zadjiri ndrini bo mdzadze hangu mama Fano, Mwenyezi Mungu yadjo huhafadhi. Ndo ka pvakaya mndru yadwambwa Amru, pvoko nyi mwaundra ye bahati mwangaliya ye video ila ambao risala ngamdjo humrambua. Amru, wo ndo mdzadze hahe yaulwa ya hamwando, ndo mdzadze hahe yaulwa ya hamwando harumwa ye ndziya ya kijihadi, mwanamshe wa mwando yaulwa ya harumwa usilamu, ha ndziya ya kiujihadi, rangu pvo mtrume dju. Bahi mdzadze hahe hachararaziwa, halazwa pvontsi hafungwa mikabaya havurwa ze ntsa na ntsa. Hacharaziwa, hakauremwa fumu, lakauremwa pvo madji djuyu, yangamiziwa. Nyontsi piya nyi mwaundre bahati mwaone video mziwono. Yapvo ra mdzadze wa Amru, ra mbaba wa Amru, wahisiza yapvo. Amru harantsiwa pvala nambo hakautabiha, ipvo yakaona ya adhabu ile yontsi piya sha kwadja mtimizi yakazwa mbaba hanu. Bahi sha tsongesa waka hangamiziwa hindri. Ndele kalimatu la ilaha illa Allahu, kwadja kubali weichiliya wabadili omrongozi wahawo ukana Mnyezi Mungu yetsi mdzima. Bahi mtrume pvo yawaswilisha nzono wo zila yadja hundra wandru wala. Ze ndrongoo yo mtrume sallallahu alayhi wa sallam yambiya Amru, hamwambiyo kaya idjo kaukubali, ha wakati kao Mnyezi, no uhafadhi eze nafsi mo zahanyu, Ha wakati ka Mnyezi Mngu nguhukumu, sha nde zilo harumwa she fuba sha mwanadamu. Apvo ngwapvo tsika utsanu waswilisha ndapva. Omba pvahanu wakaya bo mdzadze. Ya adhabu mwaka huiona. Rangu warengwa wafungwa wakane harara ne juhudi yahawo. Ne mwana ho pvo kondo do yarolwa hitswa. Haki ho haho djuyu, usede, no uhundre wo uhuri wahaho, no ubinadamu wahaho, sha ngaruhwambia ukana riamini ukana zila tsi ndrongo zahaho mdzadze hatru mtukufu, Mnyezi Mngu ngudjo uhafadhwi, insha Allahu, ya udjaanliye uhundra nvuyu ya uswibiri, urudi wele ukana wallahi, e mwana haho, wola ngedja wana miziwi ma milioni ngapvi wa Palestine, ikao wadjitoleya, na ngapvadjo buha wasaya wadjofanya djazila, na Usmani Azali ngutsi ngodjo enshi harumwa didi, na urindinda, kana uparo subuti, yatoreye mwana mkomori tsena, sasa rambo ukana, e mwana mkomori katsi wa mzaho mba pvahanu pvo kondora waswili pvanu. Hayizo kwezi watukufu, yo nde risala, nakauniyo, nakautsaha, nimweshelezi ziyeni, ritsidiwaze ze sacrifice pvo kondo hayina mdzimu harumwa si yazifanya. Mwonao ukana mba pvahanu pvo kondora waswili pvanu, ngapvo baadhwi yahatru pvoko wafungwa, ibani ha député Tosha, ibani ha député Sidi, yapvo kartswamba wala wafungwa hula sur place. Sha wo wandru walo pvanu pvoko, hena mndru adjo djipvo ikenge nge ho masiwani, ngweno mbio ndeno wananya, watimiya maha na maha, hata hedja mada wontsi piya wa siasa, watsauwa wabakishe fidèle ho djumwa suala yinu, wao tsi wanadamu pvoko nge bidiyo, riwadharau, kapvatsi bidi tsodo tsoka rishukuriye e fidélité yahawo, watsurantsi ze mbwana inu Fahardini na Barufu na Swabahu na Mbaye Tambwe, lebeya la mbwani, sha wamba sha ngarimiliyao wana hatru, baishe ngarirambuwao kana e maudu yahe Komori yo tsi yahatru, mi Tosha, mi Sidi, mi Muhammad Ali Swalihi, hata wandru wontsi piya, sha wamba ngarisihao, mba pvanu rasiha pvanu ngarendao, ha wakati ka ngarifikiriyo e maudu yahe Komori, e maudu yaho wana hatru. Yapvo, wandru djawao, narusubutiri warande hommage, bana mze wahatru mze militaire, e mndru dja mze militaire na bwana za wana arenge mali yahangamize. Mndru dja Docteur Halidi, o wadzadze hatru, yapvo ngo ushihina djana wodovumbulwa na kadha na kadha wontsi piya. O wandru wao wontsi piya. Angaridjoka uwamba. Ngaridjoka uwamba dje wanama watukufu. Donc, namwelewe ukana mbwana inu pvanu rindjiya, ridjo siku yakahandisa, karitsudjo siku djo hisa. Ne mbwana yahatru inu, ntsi yahatru na Azali bahi, sha inu ngariwano na système, isa ngarandzo e daula Komori ibadili, sha karitsi pvanu ha mzaha wakati tsoka uyontsi. Inde mana pvokao, ngasi twari worwa hitswa, eka rundrwe bahati. Ngwano izo fanu yafanya. Yo nde mana pvokao, ngasi twari wo udjisacrifier. Yo nde mana pvoko mwono wasa wafanya. Sha, narongoze le jeshi lahatru, rwambiyo kana o watukiwa onzo ndrongo zinu, kamrenge msomo, ho djumwa eza lava. Kamrenge msomo, ho djumwa eza mdjomba wangu Adams, mwarenge msomo, ho djumwa eza Sergent Ali Swalihi, hata wandru wao wontsi piya mashujaa pvoko harumwa ujeshi nyontsi piya ngamwadjuwao e tarehi yawo. Mndru atsiko, atsende atsihudumbu kana hari ngudjuho yatawe. Hadjuha harenge mba nguo yahe yapva udja pvala hapvaha ndzahe. Kamndru nguroho, mndru narohe na bunduki ya za kweli. Bade djo tine bwana woitizo. Wo mwanadamu ikao ye hawa yaloniyo wakati rilonuwa unenge hatso shanya utsidi somba pvanu yakantsa tsodjore mwani krizi yafi. Yo bekesha bunduki disi na mkeradhi. Ba ngari aminiyo kana harumwa le jeshi ngapvo wanadamu wataabihao ne ziliyo ne zidjiriyo. Eka ngamrambiya o kweli, eka nganyi wanadamu wa kweli, nyi wandru kana mshinde mrohe na risasi ngapvi, ili mtretiso harumwa ele fudjari linu, ye mnyahudi woyi, ili e Komori idjo ukombolwa, iredjee omba pvahanu. Sha eka mkatsu kana ndizo ngamtsuko katsi pvanu, mndru enda mweshangaze mwana mkomori, pvahe Usumani Azali no wanahe, wedja udjusema kunundu, sabu ngo lengo nlo. Mndru ame nini, nele pasima heni pvapvahanu pvoko ndo wenda ubu Usumani Azali. E djaraha ila nge udjofaniyo. Ze djaraha ulo nizo ngo udjofanizo. Wende hosoni mwa Mnyezi Mungu, ngodjo uzisiwa, e djaraha inu yende ni, kuna ukana shuwa, o usiku uwo, esa wo usiku uwo udjo korongwa tsi ndawe, sha esi djo korongwa ndo ulime, nde roho yaho, nde matso yaho, nde mbwa yaho, ne shefuba shahaho. Izo nde zidjo korongwa usiku uwo. Ngazidjo hamba ukana, linu fudjari laka duniani djumwa tso adhibu wanadamu, no taabisha wanadamu, pvende hata babu ha mwana, shujaa wahe Komori, hadjuwa harenge konode, hamroshe nde mpweshe hitswa ha bahati mbi kedja mwahindro, pvanu ndo pvapvahanu pvo kondo ya waswili. Wananya watukufu, ndjandza nike mle ngamdjo huswamihi, pvona katika mle, sha tsika utsaha niwaswilishe risala yinu, nimeye nanyi, ripvuwe ezi ghadhabu rilo nazo hudju mwa mdzadze hatru, relewe ukaya ala alhakika, na mwende mweshiliye ze video na zivumbwa pvanu, mwono ukaya kweli, ila ketsina hata doute, wala wanadamu wakaufanya manip, wazingamanye wandru, na risa riwarambuwa ngariwarambuwao. أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.